nagaserbi man aton karon nga political analyst, si Attorney Harry Sucae. Attorney, good morning. Live kita ba karon sa gihapon sa Bombo Radyo Kalibo with Bombo Mike Alano. Attorney, good morning. Good morning, Bombo Mike. Good morning man sa atong mga pinalangga Aklanon nga nagapamati, nagatan-aw sa inyong radio station, Bombo Radyo Kalibo. Okay. Sa imo nga pagtan-aw, raya nga pagdeklara it House Committee on Justice, no, nga insufficient in substance ro daywa ka mga impeachment complaints against the president, as expected ra or medyo nakibot ikaw kara, attorney? As expected, sabi ka man karon, Bombo Mike, nga ro mga impeachment proceedings ay political in nature yan. Although apangagan hay medyo husgado, medyo piskal do mga ano, ro atong mga congressman nga nagaboto karon kung once na-refer sa Committee on Justice, hay ro karon umpisa ro ban ay, do 1 year period once na-refer sa Committee on Justice. Dati abi ro ma-settle kung hin-uno ga-run do prescriptive period eh. So, makaron klaro do Supreme Court decision nga once na-refer sa Committee on Justice, karon madayagan do 1 year period nga ban. Oo. So, numbers game man, Bombo Mike, maski siin ka nga jurisdiction sa Amerika, sa Pilipinas, maski siin man sa jurisdiction, siyempre, kung sin-o kaapin, maapin lang kimo ron. Normal gali ron. Correct. O, normal gali ron. No question eot sa numbers game ato dyan, attorney. Normal eot ron eh. Considering, bukon pa kapin eh, bukon pa medyo maeayo-eayo pa ang election, no? 2028 ba? So, as expected, eon gid man ta ro may karon nga plastada. Pero may una man ako naman nga miyembro it Kongreso nga independent-minded, regardless ka anang political affiliation, pero panindugan ta na ang prinsipyo. May una man ako, Mike, may una man ako exceptional law. Galing bihira lang gid man siguro makaron, attorney. Hay ngani, in every rules there is an exception. Basi una man may una nagatindog ha exception imaw. Di ba? May una man ta karon nga indi mabaton ka ng konsyensya. Oo. Kung klaro ro ebidensya. Oo. So, wa unda, kung makaraya ra nga plastada nga gindeklara imaw nga bukon it supisyente sa substance, so medyo malabo unda, attorney, ma-prosper pa. Malabo unda sa next year naman nun. Mag-file naman sila sa next year. Ay once man lang in every year. Oo. Nakita ko man yagi nga mga grounds abi for impeachment kay Bongbong hay sa malabo yagi. Medyo drama yagi for the purpose nga indi man, agud manigahan eon iba nga partido mag-file kaso. Oo. Pero ana abi mga grounds yagi, bulok yagi mga grounds na. So, pagplastar, sa pagplastar yagi. Oo, pagplastar, oo. Kitang-kita mo yagi nga bulok. Okay. Di ba nagkomentar ako karon nga bulok yagi ang mga grounds for impeachment. Okay, how about sa impeachment complaint against the Vice President? Di ba last time, matsa daywa do ginduso ito nga impeachment complaint. Ano ro imo karon nga pagtan-aw kara, attorney, no? Di ba, tag last time ato impeachment, ato gin-finalize eon to it Korte Suprema nga unconstitutional eot agid. So this time, ano ro magiging plastada kara sa House para matigayon nga ma-prosper ag the same baga ro magiging result kara, considering iba ro composition eon makaron it Congress, attorney? Mausot sa Kongreso, pero wa ko sigurado kung mausot sa Senado. Mausot sa Kongreso ron, pero wa kita kasayod kung mausot sa Senado. Ay dahil ro Senado numbers ay bukon ako sigurado ay. Di karon sa Senado. Pero klaro man abi, Bombo Mike, ito mga nanabo ko, panahon ni Sara, di ba? Nga may abuso man kato, ag ro ana nga ginhambae nga napapatay na ro atong presidente, ag ro aton niya si Martin Romualdez, ag ro asawa ni Bongbong Marcos. Hay that is already culpable violation of the Constitution. Oo. Klaro, maski di karon niya sa grounds, pwede mo ma-impeach. Ay recorded, ay. Di man hambae nato nga fake na tong record nga to. Nga ginhambae nana ni Sara, di ba? Kita man nimo ra nga to nga no joke, no joke pa man. Oh, may ako nga tao man nakakita, gapatay kanda kung sakali man manabo kakon. Ay, klaro yagi may threat yagi. Oh. Ay, do yagi culpable violation of the Constitution yagi. Di karon ya sa one ground nga ron, sigurado nimo karon ma-impeach. Sa ron nga ground, sa bilog yan. Di mo kinang abo eh. Oh. Oh. So, sa imo nga tan-aw, attorney, sa House, sigurado mag-usot imaw. But sa Senate, siyempre, numbers game man gihapon. Sa iba nato ba karon sa Senate, medyo nagabati-bati man do mga bagasahan. Medyo, ano ing pagtan-aw sa Senate makaron? Although, wa on nakapakita si Senador Bato eh. Bato. Ikaw ngani. Hay medyo majority gihapon, mas lamang-lamang gihapon administrasyon. Kasi ka man, Bombo Mike, nga primero administrasyon lamang sa laban. Okay. Oh, pero depende na sa galaw ko atong presidente. Pero kung may anang konsensya atong mga senador, bukon ako hambal nga gaapin ako sa impeachment proceedings dahil klaro-klaro man do mga violation ni Sara. Kung matuod ato mga alegasyon ngato nga mga recipient ngato mga ginbaton sa anang confidential funds sa mga Piattos ngato, hay bukon man kita, Mike, bungoe ag bulag nga pabay-an naton manabo ring mga bagay ngaron, di ba? Kwarta naton ginagastos ay, di ba? Kung kita hay dedikadong citizen, hay di man naton pagpabay-an nga abusuhon atong kwarta. Di ba? Mao ngani nagpressure kita kuday flood control nga mga anomalya, ay dahil ngani ron gin-abuso atong kwarta. Aton tang kwarta ra ay. Di ba? Atong taxes nga ginabayad da. Hay ato nga mga confidential funds ngato, kung makatulad ang pag-disburse sa confidential funds ngato, gin-abuso man ang kwarta naton. Kwarta Vice President. So ro natabo nga to nga proseso last year, attorney, nga nagkaresulta ngani sa pagdeklara it unconstitutional Supreme Court. Makaron, yaban-yaban, ayuson eon nanda ra para indi matabo ratong sitwasyon ngato last time. Malamang. Malamang, siguraduhon eon nanda ra. Dahil ngani, siyempre, parang rating ni Sara gataas eh. Sa anang research makaron eh. O, abo ta gihapon nga troll, Bombo Mike, nga bulag ta gihapon ag bungoe. Nga, bukon ako sa, ako, pro Duterte ngani ako, kato ay dahil ngani nga taga-San Beda ako. Pero, klaro man, Bombo Mike, do nanabo, maski nagapamati ro mga pro Duterte makaron. Nga kabatas ibo nga bo nga ipapatay mo ro presidente, ra anang asawa, ag si Martin Romualdez, kung may manabo kimo, dapat hay kung ikaw abogada, ag dati nga vice president ka, indi ka ti maghambal, maskin akig ka. Imo tang timplahon imong nahambae. Abogada imaw eh. O. Hay galing wa pa ta imaw nag-graduate sa among eskwela, ta man nag-graduate sa San Sebastian. Naging-kick out mo sa San Beda, si Sara Duterte. Okay. So, babantayan ta this time kung ano ro magiging plastada sa raya kara nga impeachment against the Vice President. Medyo raya lang man daw kuan kara eh. Abo ro naghambal, attorney, nga raya lang man kuno ro tsansa it mga nagaduso impeachment, dahil kon mapasgawan sanda, makaron nga 2026, mabudlay na sanda for the following years, considering nga 2028 election na. Attorney. Correct. Ag may pag-asa man makabalik do mga Duterte. Kung halimbawa kung sin-o nagsuporta Duterte, siyempre kung halimbawa si Sara definitely madayagan, ag dahil ngara indi kaeusot do impeachment proceedings, hay may posibilidad nga si Sara madaog. Di mga atong huyap-huyap para Bombo Mike, matter of intelligent analysis man lang ron. Ay dahil ngani kung amo ginakondenar it mga tawo, despite nga klaro anang kasang-anan, hay that means to say nga gaapin gihapon ang mga tawo kana. Oh. Di naton karon analysis, simple man lang ron. Okay. So, bantayan naton, attorney, kung ano ro magiging plastada. Wa pa man da hatalakay sa kwan eh, sa House Committee on Justice, no? So, basi mga for the following weeks or days, once na-refer eon da sa Justice Committee, ari eon man do babantayan naton. Idugang ko lang gali, attorney, no? Ano man imo karon nga pagtan-aw sa rayang memorandum circular DILG nga pagpabaskog it anti-Epal campaign baga? Ay makaron ginapapaeos na ro mga itsura, pangaean, slogan, kon ano nga mga bagay-bagay baga nga naga-connect sa sangka elected official or official politiko sa mga proyekto ag programa it aton karon nga gobyerno, attorney? Adbokasiya ako karon, Bombo Mike, ay dahil alkanse karon do wa't kwarta. Manami ron kung maobra nanda. Ay, galing di man maobra, Bombo Mike. Di ta maobra. Sa atong sistema, ay, may kwan eon, may memorandum circular eon do kwan, DILG, basta under sa andang nasakupan, attorney. Di ba, Pilipino may ideya it palusot, di ba? Di ba? Ruwa naton pinino-y nga bagay hay amo nga palusot sa kwan, sa antigot sila nga ma-violate ang layi nga may justification, ha? Nga although naga-violar, klaro nga violar, pero indirect violation, di ba? Mayad do Pilipino dikaron na Pilipino mayad. Dapat ngani ro Pilipino, taga Bombo Mike, kay may-ada tang special talents na nga i-recruit sa Amerika. Nga ana tang talents nga kung mauno at ga-corrupt ba? Kung sa mas Amerika, abi, Bombo Mike, kay di nga may una ka mga bagay nga how to become a terrorist. May mga publication dito, so magsueod ka, swelduhan ka, i-training ka nga maging terorista ka. Agud ipadaya ka man nanda dito sa maka-training ka, agud ma-anticipate nimo ro mind it mga terorista. Hay in the same manner, mga violators kara it atong election law, whatever, hay dapat man karon may aton man karon nga eskwelahan agud mapag-aralan naton diin kaeusot ro mga violators kara it aton nga anti-election law. Di ba? Okay. Oo. Ay, kuwan gid abi, abo gid abi mga paipal matuod iya katon, attorney, no? Bisan ngani, attorney, sa barangay level, buoe ka't barangay certificate or clearance or indigency kanang certificate. Kun amat gabalik katang parit surat, kapitan, kun bukot tsura, tanan nga pangaean it bilog nga council, una sa papel, attorney. Tama. Tama, hara man ngani, aton man ngani, may nga anti-dynasty law. Atong pag-usapan. Di ba? Kaya mainit nga mga issue na makaron. Di ba? Hay, sa akong pamatyag, makaeusot pero hilaw para mapagbigyan do taong bayan. Ay dahil klaro man aton, Bombo Mike, nga duyon nga ro dinastiya iya gabata sa Pilipinas. Iya man lang kita katon don ay dahil ngani gina-monopolize naton ro eleksyon. Ay sa ibang jurisdiction sa Amerika may dinastiya man. Dinastiya it mga Clinton, mga Bush, ari kung sino may kwarta. Kung sino may kwarta, ay murag gadaog na, siyempre may resources nanda. Pero dapat kunta, Bombo Mike, kay atong botante, aro edukar naton. Bukot at magpinasar kita duyon nga batas, aton, Bombo Mike, nga mga botante, aro ga-decide. Di ba? Maski mag-inalin kita, Bombo Mike, inubra't batas. Kung atong botante ay wa maedukar kung ano epekto, hay wa kita mahimo, duyon man gihapon kapasar. Di ba? Oh. Hay duyon atong edukar kung ano ra atong advantage, sabi sa botante, kung makara atong obrahon nga, pues kung makara flood control ngara, na-aware eon kita nga ro atong kwarta kunta, kung wa ta patakawa, hay puro ta simentado atong kalsada, kung tasaklan, kung wa ta natakawan atong mga dike ta, kung eksakto ta. Ay, ano mga ni, ro tawo ta, mga mananakaw ta, gusto ta sila maghimaya na pangabuhi. Ay, alam mo, di naton mabasol. Ay, ro ana nga pagkaugali it mga tawo nga masama ugali. Di naton mabasol. May mga ibang tawo masama ugali. Okay, so, thank you and God bless you all.